Битарты Вячеслав фембӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Русланимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт адӕмон ӕхсӕнадон змӕлды уӕнгтӕ ахадгӕ бавӕрӕн хӕссынц фӕсивӕды хъомыладмӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл хъӕуы кусын уӕлдайдӕр ирон ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнынӕн. Фембӕлды рӕстӕг сӕйрагдӕр ныхас цыд иудзинады фарстатыл. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ, Иры Стыр Ныхасы хӕс у ӕппӕт ирӕтты дӕр ӕрбангом кӕнын, кӕд сӕ райгуырӕн зӕххыл нӕ цӕрынц, уӕддӕр. Фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдонимӕ ӕппыныдзух хъуамӕ уа бастдзинад. Коронавирусы аххосӕй ацы аз аргъӕвтой этнолагерь. Йӕ фӕлгӕты ирон диаспораты минӕвӕртты зонгӕ кӕнынц нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттимӕ. Хъуамӕ уыцы куыст сног кӕной. Битарты Вячеслав бахӕс кодта Кучиты Русланӕн, цӕмӕй Ӕхсӕнады уӕнгтӕ дарддӕр архайой адӕмимӕ, сӕ зӕрдыл сын лӕууын кӕной, санитарон домӕнтӕ нырма ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Хотел, во-первых, поблагодарить за ту работу, которую делаете вместе с Координационным советом, касающийся прежде всего воспитания подрастающего поколения в духе нашей национальной культуры и в том числе по развитию осетинского языка, литературы. Знаю, что организовали у себя также курсы осетинского языка. Хотелось бы, чтобы сейчас эта работа возобновилась. Хотел бы, чтобы совместно с правительством ту работу, которую делали в районах республики, эта работа также продолжалась. Последние месяцы распространения коронавируса нам сильно помешали, потому что у нас основной контингент активистов – это люди старшего поколения. Воспитательная работа, то, что мы обычно на чем акцентируем свое внимание, тоже в какой-то степени замедлилось, потому что учебные заведения не, работал, не работали и сейчас не работают. Но мы сейчас намечаем планы, собираемся снова на следующей неделе собираем актив и обсудим и наметим все те шаги, которые мы должны сделать для того, чтобы восполнить эти, вот эти месяцы.